This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Seryoso el PNP kontra miyembro del organisasyon envuelto na sindikato. Seguridad na pueblo y afreta por causa na mga visita. Aumento mall tiene el ciudad. 36 mga propiedad elia pone baho na subasta. Grupo ya crea para sa apas mga negosyo ta opera nuay permit. Este portion taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas querido vivientes del ciudad. Yo si Albert Luna y el Dateline Zamboanga. Yaliga indinatis aga el Chief PNP Police General Rodolfo Azurin Jr. donde eli habla que seryoso el PNP contra el miembro del diila organización envuelto na algún sindicato o anomalía. Taki el report di Emil Tuban. Yaliga na Police Regional Office 9 na Mercedes el Chief PNP Police General Rodolfo Azurin Jr. para mangkwento con el mga personahes en ante aga. Yate na arrival honors para con General Rodolfo Azurin Jr. y con el su mga entourage. Yate na el talk to men con el mga personahes del Police Regional Office 9. Asigun con Azurin el Police Regional Office 9, yate ni cuantos mga akomplisimiento y operasyon kontra droga prohibido, iya puede arresta mga persona envuelto na vendida de droga y mga armas de fuego, iya protege con el mga vivientes. Nisita el pulis hindi queda envuelto na usada y vendida del droga prohibido, kay si puede con el pulis sabe, ta usa droga prohibido, ay bula este na serbisyo. We are starting with our PNP. Very clear ang ating guidance. No PNP personnel should be involved in the use, in the possession, in the manufacture, sell and trade of illegal drugs. That is the only first step na kung saan we need to gain back the trust and confidence of the community we are serving. Ya menciona también si Azurin durante el su mensaje el cujida del mga smuggle cigarillo na ciudad de Zamboanga. ¿Cuántos mga personajes del Police Regional Office 9 el recibe el medalya ng kadakilaan? Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Mientras tanto, mas afretado seguridad sigur el cosa sinti el mga vivientes principia ese día hasta San Domingo. Ya ordena el mando policía local con este por causa seguiditos al llegada del mga visita como mañana la llegada del secretario de Justicia y otro más. Y na domingo el celebración del Día de Zamboanga. Esperanzado tiene manada mga soldado y pulis el asikalayat mga siguiente días para proteger con el mga visita hasta con el mga vivientes. Y conduce también el groundbreaking para con el nuevo construcción o construcción del nuevo mall en Drantes Aga, alina barrio de Camino Nuevo. El SM Mall, el planta con el de el nuevo edificio donde este el de acá segundo mall, el tiene na ciudad. Asigun con Oliver John Q, el SM Super Malls VP o Vice President for Operations in Mindanao, plantao el mall na 2.5 hectares property y esperanzao abrir na último cuarter del otro año. Tiene 4 piso el SM Zamboanga con 2 level parking. Tiene cine, restaurants, lugar del mga entretenimiento y también mga tienda. El management decidí para poner el acasigundo SM na ciudad por causa na oportunidad de negosyo. El alcalde Jan Dalipe expresa alegría na ligada del nuevo SM Zamboanga, especialmente na mga oportunidad el lleva este el nuevo mall. With an elevated biophilic design that includes an indoor garden, SM City Zamboanga is poised to bring a modern malling experience that intersects with the region's rich cultural heritage, bringing yet again the best of Zamboanga through its SM Mall, making it a gateway for a tourism and a destination lifestyle experience to all. For many years, Zamboangueños have yearned for shopping and leisure experiences comparable to what they have seen in the other bigger cities outside the region. As it blooms into a thriving urban center that it is today, Zamboanga shoppers are more inclined to embrace new experiences that meet their evolving lifestyle and aspirations. 36 maga prioridad el ya pone bajo na subasta o propiedad el ya pone bajo na subasta por causa ya falla paga el maga ameliaramento o el real property tax na gobyerno. Takil report di Marifi Tamayo. 36 maga propiedad era el yaman subasta el gobierno local después falla paga el dueño con el impuesto de este maga propiedad por cuantos años. Pero según con el City Treasurer Romelita Candido na 36 maga propiedad, dos lang el pursigi man subasta. Este por causa kaya puede paga el dueño del 34 maga propiedad con el impuesto día antes el subasta. Este dos propiedad kaya pursigi man subasta el su oficina lokaw segun na lunsuran. Na initial listing di amon, there are 36 properties scheduled era for auction. However, before el auction date yaliga, el mga owners del otro properties yakabaya man settle el di ila account. So for that reason, yan remove ya kami. So until this morning, those properties ya lang considered delinquent. Na yan include kami na auction del scheduled for today. Según con Candido, el subasta del mga delincuente real property tax es uno del manera taas el su oficina para mejorar el colección del impuesto na mga propiedad. Y habla si Candido na todo mga impuesto ta colecta el su oficina, el real property tax el de con todo menos. El de con todo alto colección na impuesto que ta puede hacer de su oficina amo el na negosyo. This is one of the remedies for the city to enforce collection na real property. We do this only on real property taxes, no? Pero antes según sila man issue warrant of levy o conduci subasta con este mga delincuente real property tax, tiene sila tasigi proceso. Taimbia según sila tres notices con el dueño de este mga propiedad. Y un día antes el subasta, puede pa siempre sila paga con el impuesto del di la propiedad, incluido el multa para ver hindi con este incluhi na subasta. So we only come to an auction after due notices, kabarno ay response coming from the property owner, alya sa kamitan subject to auction to recover the amount of taxes that is due the government. Pero mas kaya pwede yaman subasta con el propiedad y tiene a quien ya gana bidder, pwede pa siyempre man redeem o man bawi con este el dueño dentro el un año. Pero ya habla si Candido, alcance ya este para nalaw del dueño. Kasi it's open bidding. What if during the open bidding, tiene yan, kay bonita dito lugar, bonita property, ya tiene bien alto el bidding. So, si man redeem to kel, it will be for the amount kwanto yan award with interest of 2% per month. So, numaya to esperali ka pa time. Apelo di Candido con mga real property owners para regularmente paga con el impuesto del di la propiedad. Siendo sinde sila hace con este, tiene derecho o poder el gobierno local para mansubasta con este. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Por medio del Orden Ejecutivo JD 021, ya crea el alcalde John Dalipe el Business License Adjudication Committee. Ese grupo amo el quien asilagas o regula con el mga establecimiento de negocio pa opera na ciudad sin business permits o tiene otro violación. El conduci sila ocular inspection na mga establecimiento. Y si tiene mga violación sila el man issue una el warning y después el notice of violation y el closure order si necesita. El chairman del grupo amo el Business Permit Trade and Licensing Division Officer Benji Barredo, Secretariat amo Licensing Officer Jovison Yo, junto con el City Administrator, City Treasurer y también miembros amo el Acting del City Planning and Development Coordinator, el Oficina de Salud y también City Engineer's Office. El continúa según ahora el operación del gobierno local contra mga obstruction na centro del pueblo, este por causa na mandato del gobierno nacional y también para de la seguridad contra el mga bomba, el posible pone mga mal elementos. Según na bomb squad, debe según mantener también limpieza siguiendo o siendo un lugar este donde puede esconder con el mga bomba. Mantener según limpieza para evitar mga sospechoso bagaje. El siguiente na mga noticias. DSWD distribuye más de 400 food packs na mga víctima de quema. Mga antes oficial del ciudad ya dale ayuda na kasanyangan. DOH tiene family planning workshop. Bullying na mga jóvenes un seryoso problema. Mother tongue ta ayuda preserva el chabacano. Este y otros noticia después de cuantos aviso. What's up, Jegs? Hi, Kuya Donnie. Can you please get me? 3 Icy Chocos po. Thank you. Here you go. Thank you, Kuya Donnie. All right, guys, take a selfie. Get in, get in. Good morning po, Kuya Donnie. Can you get me 1 Munchkins bucket, please? Thank you. Here you go. Thank you, Kuya. Hi, Kuya Donnie. I got you, Diego. Ikaw na mag-order, oh. Hi, Ate. 1,000, please. Thank you. Diego. Thank you, Kuya. Hey guys, look! Hi, Kuya Donnie. We're making a doghouse. You need some help? Thank you, Kuya Donnie. Galing nyo guys, ah. Parang... Butternut! Ay, ang cute. Ng doghouse. Kuya Donnie! Merienda na tayo, Kuya Donnie! Kuya, bukas ulit ah. Bukas na. More ways para magpasalubong. More ways to share Dunkin'. BudgetWise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at BudgetWise Ayala, BudgetWise Ipil, BudgetWise Sangali, BudgetWise Santa Maria, and BudgetWise Express Guso. BudgetWise, pasok sa budget! Good morning. Can I take your order? Can I take a butternut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sila. Okay po. Super combo. Isang ice coffee. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. MSS Cycle Trading, leading the new generation of transportation. We have business type, scooter type, underbone type, cruiser type, off-road type, sports bike, and tri-wheels. Visit us at Fitco Building, Veterans Avenue, Camino Nuevo, Zamboanga City. MSS Cycle Trading. Ride your way. Chirps Printing Shop offers the following high-quality services: full sublimation printing, jersey, t-shirt, polo shirt, long sleeves, jacket, jogging pants, personalized printing, DTF printing cotton shirt, semi-sublimation, mug printing, cup printing, ID lace, and keychain. We are located at Purok 3, Tugbungan Highway, RSN Building, Tugbungan, Zamboanga City. Call us at 0945-413-4007 or 0955-765-0656. Chirps Printing Shop. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El Department of Social Welfare Region 9 ya distribuhi mas de 400 food packs sa mga biktima de kema ali na kasanyangan. Taki el report di Marites Espartero. El Department of Social Welfare and Development o DSWD ya distribuhi a year total 400 mga food packs na mga biktima de kema na evacuation center na covered court na Escuela Elementaria de Don James. Puwera con el mga food packs, ya pwede también a segun distribuhi al ahensya total 395 mga kitchen kits y mga sleeping kits na mga biktima. No, we are giving 419 family food packs no para na di aton mga evacuees from the fire incident last February 20 na kasanyangan. L419 is based from the number of mga victimas na di amon na assess in coordination with the CSWD of Zamboanga, ma'am. And also for the information po del mga los demás no, we have also given them 395 kitchen kits and sleeping kits last February 21 din tamen, ma'am. That is based from our assessment na amo KLD ilagat immediate needs that time. A según con el portavoz, tiene también a segunda pregunta si por qué falta el mga modular tent siya dali na mga biktima. A según na ahensya, talimita lang sila con el di ila mga stocks, ta deja también el otro si en tal caso, tiene pa otro mga incidente de desastro el sucede. El mga tent según hindi lang entendido para na un familia, sino hasta na tres familia esteta fermiti usa. Maybe some of you are wondering, no, porque 100 lang. It's because uno, first thing is, Limited lang kel LD amon mga stocks kasi we are also preparing some of our modular tents, no, for the occurrence of other disaster incidents na pwede susede na di aton kuan Zamboanga City and also to the Zamboanga Peninsula. And do not worry because this tents is not only intended for one family. El tent can accommodate 2 to 3 families at least, ma'am. Este mga tiyempo, el ahensya ta kontinua pa siyempre el assessment con la sitwasyon del mga víctima para saber si necesita pa ba aumenta con el mga modular tent. Siendo ahora, base na assessment, el ciento mga modular tent sobre bastante ya para acomodar mga evacuantes por casa tiene de estos ta esta na di ila mga familia. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, ayer tarde el antes alcalde y congresista de la ciudad Celso Lobregat que dali arroz caldo con el mga víctima de quema alina escuela de elementaria na Don James. 5 mga grande cacerola del arroz caldo y mga karton con agua ella prepara para dali con el mga víctima. Todo mga víctima y otros pa mga persona ella puede beneficiar con arroz o arroz caldo ya prepara si Lobregat. Mientras del días pasado el antes alcalde Ben Climaco Salazar ya distribuye también el ayuda con el mga víctima na kasanyangan. Asigun con Lobregat hindi asigun kay ta extendele ayuda tiene la intención bira otra vez ta política sino para con ele quiere lang ele ayuda kay ta sintile el situación del mga ya kina víctima de quema. Personal ayuda, sharing, man-share lang kita, kung saan kita pwede man-share, no? Este, no hay que ver el política. No hay que ver el política, tiene lang kita, siyempre, tamira kita, ta-sufrir el mga gente, so, kung saan kita pwede dali, masking caliente arroz caldo, pati agua, alegre sila, tadali sila, gracias, kay tiene quien concierne kanila, no? El Departamento de Salud ya conduce un workshop de family planning unmet needs en antes aga na un hotel na ciudad principiando en antes aga hasta mañana. Asigun con Suzette González, el Regional Family Planning Coordinator, importante el workshop para revivir otra vez el datos acerca del family planning unmet needs. Ella prepara o ella participa con la actividad el mga family planning coordinators, City Social Welfare Development Office, data managers y desde el Population Commission del Region 9. El unmet needs del proporción del women of reproductive age, quien no quiere pa tiene anak o quiere ya tiene anak conforme usa modern family planning pero no hay puede recibir el mismo mga galamiton. We have a poor access on the data on the unmet needs. But kaya yan establishes the workshop on family planning on the unmet needs para to really revive on the data itself, because we're not focusing on the entire current users, for those who are using modern FP, as well as we need to identify or to track kense el mga women of reproductive age 15 to 49 years old na tan-express sila to use that modern FP, yet na no ay sila pwede usa. So, esa kita sabi aura, and hopefully this year we will have a harmonized data on the unmet needs. Bullying na mga jóvenes un seryoso problema na sosyedad este mga tiempo. Taki el report di Marifi Tamayo. Tacre el concejal Cary John Pio que un seryoso problema ya na sosyedad el caso del mga suicidio y bullying envuelto el mga jóvenes. Y debe según actúa con este el mga concerne sector. Si Pio amo el chairman del Comité del Social Works and Welfare y Comité del Youth and Sports Development y un professional nurse. Asegún con Pio, como un nurse, ta observa ele que mucho ahora del mga jóvenes el mahina y no sabe lleva con di ila mga problema. Ita kada sila vulnerable na suicidio y na bullying que hindi era debe. Based on my assessment as a nurse, no, manada mga bata, manada mga jóvenes, din baho nila stamina in terms of hindi sila ta pwede embonamente man-manage si na sila mga problema. Therefore, may sila klase de stamina. So, tabahal nila no, tabahal nila gas, tabahal nila believe na nila cuerpo. So el manera ta siguro ta pwede sila mira un factor también ali social media. Tan influence ta pwede sila kosa-kosa mira, for example na TikTok. So we want to take the perception del mga jóvenes. Ya habla si Piok tiene mental health issues el mga jóvenes que ta queda envuelto na mga caso de suicidio y trouble o bullying y ta pensa también según que normal lang este mga cosas. Tamira según ele que debe revisa con el Mental Health Ordinance, amenda con cuantos mga provisiones de este y enforza para ver puede man address con este mga mencionado problema. Mental health awareness hindi kita dapat habla, no? Kay we don't know si cuando ka naton ataka ese klase de yan sina mga concern eh. Kay kita mismo nun sabi kita si pakimodo con ese debe, no? It takes guts para man para embuenamente man hold si kosa mga problema, kosa ba sila to na dila personal na dila personal life sucede. Pero necesita kita someone kaya ka natin uwi, someone kung kaya sila pwede man relate kung kosa sila kasinti. Na Febrero 28 ay manhunta según el Local Development Council. I discuti sila con este asunto na junta y mira cosa puede hacer el Local Development Council para ayuda solve con el problema. Es el Council of the Youth, no? Ayan, gather kita kanila. At the same time, pwede kita kunese también as a issue para kosa también mira kita mga views and opinions, kosa pwede kontribuhi pauwi kita kal mga jóvenes si pakimodo ba también el manera na pwede sila mira para pwede kita un poquito solva ese baga problema para pwede kita lipan na konseho lokal. Pero asegun kun Piok, debe man ayudahan el gobyerno lokal, escuela, barangay y mayores para man address con este asunto. El gobyerno lokal, escuela y barangay debe asegura que ta enforza con mga leyes contra bullying, mientras el mga mayores debe asegura que ta dali sila todo di ila suporta, entendimiento y protección con di ila mga anak. Secondary government si cosa pwede dali ayuda, especially el di aton local government unit, pero el di aton kaya primary ken pwede embonamente assistir, ken pwede embonamente insinya con esos mga jóvenes ay nadila casa, no? And then for student man reinforce el di aton mga teachers. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. El Departamento de Educación o DepEd explica la importancia de la enseñanza del mother tongue ng mga escuela de elementaria. Mucho según tauwi asunto de la agencia acerca con este, donde tatormenta el cuantos mga estudyante entende con el mga lectura na lenguaje chabacano. El DepEd habla el mother tongue amo según el manera para revivir con el lenguaje chabacano por causa este tiempo hinay-hinay este taperde. Because of mother tongue, we revived actually the interest in the Chabacano language. That's one. Now, amo kasi si El Juan del mother tongue is getting back to understand and to know kosa kani el mga pakahente di aton. Pendiente ahora na Consejo Local el propósito ordinanza para hacer el mandatory enseñanza con el local history, culture, arts, custom, ecotourism y también social public norms ambos na elementaria y secundaria. El Concejal Rogelio Valesco Hijo amo el autor del propósito ordinanza con el objeto para mandasabe con el mga presente y siguiente generación acerca de la historia y cultura del ciudad de Zamboanga. Del febrero 22 ya conduce el public hearing el Committee on Ordinances and Resolution sobre con este propósito ordinanza para sacar la opinión y recomendación del sector de educación y otro sector y para poder incluir con esta ordinanza. Una na presente na hearing un representante de la Universidad de Zamboanga, Colegio de la Ciudad de Zamboanga y otro más. What's up, Jegs? Hi, Kuya Donnie. Can you please get me? 3 Icy Chocos po. Thank you. Here you go. Thank you, Kuya Donnie. All right, guys, take a selfie. Get in, get in. Good morning po, Kuya Donnie. Can you get me one Munchkins bucket, please? Thank you. Here you go. Thank you, Kuya! Hi, Kuya Donnie! I got you, Diego. Ikaw na mag-order, oh. Hi, Ate! 1,000, please! Thank you! Diego? Thank you, Kuya! Hey guys, look! Hi, Kuya Donnie. We're making a doghouse. You need some help? Thank you, Kuya Donnie. Galing nyo guys, ah. Parang... Butternut! Ay, ang cute ng doghouse. Kuya Donnie! Merienda na tayo, Kuya Donnie! Kuya, bukas ulit ha? Bukas na. More ways para magpasalubong. More ways to share the kid. Good morning. Can I take your order? Can I check a butternut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller nila. Okay po. Super combo. Isang ice coffee. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Wala na ko mag-dialysis. Oh, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney Care! Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood. Labo ng mata ko, di na ko kita. Kung di ko kita, may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, di ko makita ng tao. Ngayon, nakita na ko tao. Ito, okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. Medyo may epekto man. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso Que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline Teleradio. Yaligan na uwido del Chief PNP General Rodolfo Azurin Hijo el mga insidente de tiro que ocurrí na ciudad de Zamboanga. Tiene también mga sigiritos matanza y ocurrí ali parte na Zamboanga del Sur. Uno asegura este del mga asunto que quiere discutir el Chief PNP ese día di ila Command Conference. Mismo mga vivientes de la ciudad de Zamboanga iya manlingasa acerca del sigiritos matanza o tiroteo. Tiene ahora 11 insidente de tiro ya tiene na ciudad. El Police Regional Office 9 tiene el revitalized Kasimbayanan junto con el Chief PNP Rodolfo Azurin. Taki el report di Emil Tuban. El Police Regional Office 9 ya conduce el revitalized PNP Kasimbayanan junto con el Chief PNP Police General Rodolfo Azurin Jr. en Anteaga. Presenta el mga miembros del Salam Volunteers y el mga Pro 9 Life Coaches. Y cuantos mga miembro del Religious Group del Región 9. Así con Azurin grande ayuda este programa del Kasimbayanan para servir como puente para que da más mapuersa la conexión del mga vivientes na comunidad y el mga pulis. Alegre el Chief PNP kata koopera kanila este mga grupo. Kung mapapansin nga natin yung ating Kasimbayanan, it's not just a mere photo opportunity, it's just a mere meeting, but sabi ko nga kanina, we are very glad that they are cooperating and they are part of our advocacy, because ang tulong na hinihingi natin sa kanila is to bring awareness to everyone in the community, in the different sectors of the community. Durante el programa tiene oath-taking ceremony del mga Salam Volunteers y induction del officers del Pro 9 Life Coaches. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El personaje del Police Station 7 de Santa Maria ya conduce checkpoint na San Roque y montón mga chofer no hay completo papeles. El ya puede sila kuhi, tiene mga violación. Este checkpoint na barangay de San Roque, uno lang del mga estasyon del police ya cumpli con el mandato del City Director, Police Colonel Alexander Lorenzo, para conducir el police presence na mga lugar na sentro de la ciudad y na mga barangay para prevenir este mga malintensyon de mga mal elementos. Menorawya el Tamuri na aksidente vehicular por causa na uso de helmet asigunse ng Land Transportation Office. Takil report di Marites Espartero. Base a según na datos del Land Transportation Office o LTO, ta aparece desde año 2016 hasta este presente. Cada año tamengua el número del mga aksidente vehicular o road crash na mga kamino na syudad ese a según por causa con la implementación na usa del standard helmet. Na datos na dalimira kay na entero año del año 2016, total na 3,788 magaya disgrasya na kamino, el registrado incluido ya el magaya muri. Pero del año 2017 ya baja este 400, quiere decir 3,300 siya lang el magaya disgrasya incluido ya el magaya muri. Año 2018, talya lang asegún na 2,200. Quiere decir, ya may Guayana más de 1,000 al número del mga quenta desgracia, siendo del año 2019, ya tiene aumento 300 el número del mga quien accidenta, pero del año 2020 y 2021, siendo COVID-19, no hay tanto quien tan viaje na camino, más siya abaja pa este. Del otro año, talya lang asegún na 740 el caso registrado na database de la agencia en este presente año. Desde mes de enero hasta este presente mes, tiene ya total 108 accidente vehicular el registrado, donde 5 ya el ya muri. During our operations sa Zamboanga starting from 2016 hasta ARA 2023, we have seen the road crash incidents drastically yang decrease gayot, no? Sa Aquina Zamboanga, mostly mga 80% composed of tricycle, motorcycle riders. So I can conclude, therefore conclude na mostly aki biktima del road crash incidents is motorcycle riders. Si Gonzales siya habla, el implementación del ley na nacional efectivo hindi lang ya si abaha el número del mga kyenta desgrasya como hasta el mga tamuri na aksidente na banggaan. Nalaw del LTO, debe lang asigun man ayudahan el mga concerne ahensya este mga tiyempo na monitoring del mga speed limit. Tamira kita, el implementation di ato na national law is very effective. No, not only in decreasing the numbers of road crash incidents in the city of Zamboanga, but also decreasing the road traffic deaths, no, resulting to road crash incidents in the city of Zamboanga. El agencia asegura suporta con el gobierno local acerca na pelea contra matanza na ciudad, como el ta proposita el usada del J-type helmet y hindi na mas el full face helmet. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El police se arresta con un persona na un bypass operation alina Kasanyangan anoche. Este después el personal del Station 671 ya conduce la operación y ya puede arrestar con Aison Masilde, residente de Talon-Talon. Y con él ya puede recubrir el 1 o 11 paquete de aligaw shabu tiene valor de más de 6,000 de pesos. Con el sospechado ya na estasyon para investigar. Pero santo yaman deploy personnel sa Western Mindanao Command kun diila mas de 30 mga officers y mga enlisted personnels na entrenyo na Joint Reserve Force del Incident Command System del Office of Civil Defense y otro ahensya. Este para que da sistema tayo sa sigun responde na mga disaster. Hindi sigun debe kada ikwalan el responde na mga emerhensya del mga ahensya del gobyerno. Buenas noches, taki al diaton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Asigun na pag-asa el posible pa siyempre experiencial entero Zamboanga Peninsula, incluido el Basilan Sur y Tawi-Tawi con el localized thunderstorms. Este el continual leba ulan na mga lejanos barangay, mientras el mga barangay na centro del pueblo el experiencia el buen tiempo. Amo es el diaton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Okay po. Super combo. Isang ice optional. Magsindo na lang ma'am, thank you. Tell me cuando. Un buena noticia el tiene kita este día acerca el groundbreaking del un grande mall que el planta aquí na ciudad. Este mall esperanzado completa el dila proyecto na último quarter del año 2024 o na otro año. Quiere decir na octubre o diciembre na otro año sila el abría y principia opera. Buena noticia este por causa el aumenta también el negocio na ciudad. El aumenta también el número de zamboangueños que tiene el maga aumento o tiene trabajo. Si tiene trabajo, el vida del familia ta alivia. Mientras el aumenta también el lugar del mga vivientes donde puede man shopping y pa siya. El entrada na grande mall ta reflecta con el buen pa andanza del paz y orden na ciudad. Por eso la visitada del Chief PNP ese día alegre por causa tranquilo el Zamboanga City como centro del Zamboanga Peninsula. Por eso mga negosyo ta continua entra. El oficial del pulista habla que no debe siempre que da campante al público en vez de continua coopera con el esfuerzo del sector de seguridad para proteger con el mga vivientes. El programa Kasimbayanan, un manera del pulis que taman junto na comunidad por medio del mga líderes religioso. En esta manera tiene confianza el público que el pulis tali para servir y proteger kanila. El amenazo de seguridad del pueblo ta está pijo. Importante que el pulis y el soldado el continúa proteger con la ciudad. Mga vivientes también el continúa está vigilante y reporta algún persona o también bagaje abandonado. El ciudad por largo tiempo tagusa el zero bombing y zero kidnapping. Ayuda kita mantiene con este na di aton amable ciudad de Zamboanga. Mga bisinos, un poco de comentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana ¿Cuándo, cuándo, cuándo? GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. ESL di aton maganoticias para este día, Febrero 23, 2023. Y en calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna, tabla muchas gracias. Hasta la siguiente maganoticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the